Onora añára banai etekor mazé roiyí, fólanaye enda gorér, dosanaye enda gorér, fólanaye on gorér, dosanaye en gorér, hénor mazé roiyí no. Añárar moksód ki ya? 10 bosór ói giyói de añárar moksód ki? Añárar niyot ki? Añára dec sára, koumiyot sára ói Bangladecór mazé aiyóre tágonor moksód ki? Toi yiánor uore añáráttu dimak diya foribó. Rifujir mazé aiccí, bana bidece hána der, bidece zedde no Allaye hábar de. Allaye tarare rahám gala di, tarare hábar de. Allaye añárare insán banaibar 50,000 bosór agottún insánor rizikore tiyar goijjé buli hoór. Rizikolla edún báfa no foribó. Allah taala guman sára hána hábai fare de, rizik hábai fare de íba Allah. Onora ze torika loiyóre nize óti fura koum hálak óibolla ze torika banor, torika iín loiyóre añárálla faida noór báiyain. Añárattún honó fathir dorkar nái. Honó fathir dorkar nái. Añára aiccí rifujir mazé, rifujittún bainla koumor mazé bisar diyí, ICC court, ICJ court, iínor mazé bisar diyí. Bisarolla entezar gorí diya. Tóile eçé fath honó no accíl. Aijja ze fath táito buli óre añárattún, fathi táito buli óre añára Rohingya koumore jenosaid gorí no faittó Bormar hókumote. Fathi no accíl de hétolla, beggún biyari de hétolla koumore jenosaid gorí faijjé de. Tóile yiántu 2012 mazé jenosaid gorí baade Arakan Rohingya Salvation Army zibá niki asé, híba fottí fara fara zai zaiyóre dawot diyóre íba boinné di. Fura koum Arakan Rohingya Salvation Army. Zin imandar asé híiniri. Zin besa kina gorér, koum beser, koumore dóka der híin no. Zin imandar ókkol asé, beggún Arakan Rohingya Salvation Army. Tóile añárar Amirul Muminin Cek Ataullah sáb decót zaiyóre, fottí fara fara zai zaiyóre dawot diyóre, íba Arakan Rohingya Salvation Army boni di. Muminor jamaat, muminor amir, munafekor amir no. Mor báiyain ókkol, ehón onora rifujir mazé ze torika banor, torika iín loiyóre fura koumolla ki faida óibo de yián añárattú báfa foribó. Uti uggúa fathi, iti uggúa fathi, iín goríyoré añárálla ki faida ór? Duniyaiye fúniyoré áñcibo de na. Yián tó keda neilde de hotá ya, rifujittú hotá neiler. Hóde RSO ye hóde manúic dóijje. RSO hóde íba dhíkara diyóre, duniyaire dhíkara diyóre, tóile BNP thaimor mazé hótom ói giyé de uggúa RSO. RSO namán asé de íba uggúa añárar fathi accíl. Aijja 45 bosór foijjonto ite íba uggúa fathi accíl. Toi híba honó añárar fathir nam híyan honó, añárar fathir nam honó híyan buzí zai no fare. Tóile híbaye ham gorí no fare. Gorí no faranor duara, fathi no tánor duara Arakan Rohingya Salvation Army uiththé de. Tóile ehón añárattún ahéri thaimor mazé onora fathi fathi buli hoiyóre koumoré zodi motto bula buththé mariyóre zodi añárar hókkan raiththa zodi no faidde óile, bazi ókkol onora awaz dódde hín beggún koumolla buli óre nuksan no na? Ziín hókkor nam diyóre awaz dór, iíno nuksan. Fathi zodi uçódde óile, fathi uiththé añárattún fathi lagedde na. Fathi hondilla uçíbo de, zibá niki Arakan Rohingya Salvation Army ze decór bútore ham gorér, híba sáñt diyóre beggún uçíbo de fathi. Beggún hátiyar dóriya uçá foribó de. Alok alok fathi bañdíbolla honó añárattú dorkar nái. Kessú uçíyore hóde, RSO hóde, manúic dóriyore hóde, ARSA-r mazé zadde manúic hóde dóriyore hóde, nozon manúic bon gorí felaiyé, folana goijjé, dosana goijjé, héen teén hóde hín añárálla ki faida ódde sai hoó sai? ARSO zodi ódde óile, héçe tará dóille ki óiye, osubida ki asé? Hítara zodi fathi gorí ódde óile, dóille ki asé? Toi goró héçe, idi félo, héçe zouk, dóriye tará fathi banouk, Monsai Mondakka fathi boni no fare. Hín cóça ham no to, zan dibolla lame de, hín mumin ókkol, muttaki ókkol lami fare de. Foisalla zin lalos gorer, hítara honodin fathi boni no fare. Zan dibolla lame de, Allaye hoiyé de, mal loi adde zan loi Allar rastat lamibolla. Hé manúic híba moille cóhid óde. Zodi foisalla buli tonhá loiyóre zodi fathi banadde óile, honodin fathi boni no faribo. Iyan dhongco ói zaibogói. Te onora de asé special media r mazé uçí refugee ttún awaz dódde hín, hín halla faida ór, híyan ekká gorí hoó. Koumolla nuksan nor, duniyai fúniyóre áñcibo diri. Hín añárálla faida ódde né naki nuksan ódde, híyan hoó age. Refugee ttú awaz dódde hín ó, bar mulukor mazé, gurubbator mazé awaz dódde hín ó, onorár beggúnor hoidde hotá hín. Tóile hono Mogé de hono de zide no to. Hítara fathi bonor buli hoór, fathi keéngori bonor de? Manúic dóri dóri bala dóri dóri fathi banai fare niki? Ór dóro hono osubida nai, tará loi giyé goi, furai giyé goi. Hín amottu duniyaire zananor mani ki? Ar uggwá Dil Mahamud hoór. Dil Mahamude fathi bainne, giya komiti bainne, koumore thík goríbolla, sóiyi goríbolla, koumore repatriation goríbolla, koumore repatriation gorá no forer. Koumore añárattu komiti banaiyóre, koumore buzáiyóre, koumor hók right ziyán niki asé híyan buzíyóre de asé kinan hoó, hók loi, right loi za forer de añárattún. Te eçé hono fathi bana no forer. Ar Dil Mahamude hoódde, hoódde añára edún manúic keéngori salair? Tuáñrattu thiañ diyóre kiyólla manúic sala forer? Tuáñra añárar Modonnogoror, añárattu manúic sala forer, héen hoódde, ei! Ba, híyan kiyólla hoó forer tuáñrattún? Tóile ín tuáñra hono, ín dándabazi goródde báiyain. Allar waste ziín niki ham gorér, fura koumor ham yían, hono ezzonor ham no. Beggúnottú hátiyar dóra foribó, hátiyar sára tuáñra dec loi no faribá. Bormaye ehóno hoódde ki, Moge ehóno hoódde ki, Muslim. Tuáñrar koumiyot hoçé? Tuáñrar koumiyot zodi no táke de óile, tuáñrar koumiyotor zagar mazé Bangali banadde óile, tuáñrar nationality dibo. Nationality passport faiba, beggún faiba, bidece zai faribá. Tuáñrar zodi nationality no táke de óile, koumiyot no táke de óile, tuáñra hé decót no. Ar din baijjaiyóre dóri Bangladec fargai dibo, tuáñra Bangali buli hoiyóre tuáñra fargai dibo, híya keén óibo? Te hé hotalla hoóidde, fitna komiti bañdí, kiyá gorí, fathi goríyóre, koumore fitna goríyóre, koumore woswasor mazé no felaiyó. Tóile zibá niki Dil Mahamud hoór, onottún ki gorá foribó? Aññí tuáñre ehteram gorí hoóir. Onottú ki gorá foribó? Koumore beggúnore loi refugee r mazé fitna no fán. Koumore somza foribó. Ar tuñí ki ham goríba de yían koumore zanai foribó. Tuáñr opposition no goré fán. Tuáñr opposition no goré fán, tuáñttú koumore zana foribó. Añára aijja bout bosór gulamir mazé accílam. Añára kibáfe añárar fura hók, fura right loiyóre añára decót zaiyum? Añára Rohingya hoó de íba Rohingya táiran sa, Arkanot táiran sa, añára Bormar no. Añárar fura hók zodi dedde óile, añára beggúne hagos fanna gorí, registry gorí, añára zendilla accíl héndilla zaiyum de decór bútore. Añárar repatriation, ekzon duizon repatriation gorá foribó. Héndilla repatriation gorá dóile yar age de asé ekkán giyar mazé ki nam hoó refugee óilde hín, aijja 30 bosór ódde Bangladecor mazé hodún fori roiyé. Yían onoráttu saá foribó. Héçe repatriation nai, fura hókkan, fura right tán añárattún loiyóre duniyai mim online ottú ki gorá foribó, elan gorá foribó. Furar hók, fura right añáráre di diyan. Bade hagos fanna gorí, zendilla 15 dinor bútore aiccí, 15 dinor bútore añára beggún zaiyum goi. Bangladecor mazé añára Rohingya hoó de íba no tákiyum. Ham iín ena torika. Tuáñra hodún fathi banaiyóre héçe maramari goríba, on goríba, en goríba, iín koumor ham goródde no onora. Iín cúri félor torika iín. Fura koume keéngori hók faiyum de, right faiyum de. Decót asé, bidecót asé, decór bútore asé de hodún. Baár mulkor mazé 40 lak asé. Tuáñra mone mone buijjó né ki, 10 zon 50 zon óliyoré baade asé, añára de asé, héçe de asé cánti goríyum, añára héçe soliyum, añára héçe lidari goríyum, farim, yián buijjó né ki onora? Honódin no faribá. Yián honódin no faribá. Fura koumolla báfa foribó. Yián fura koumor ham. Mon cái mon zakká ham no goríba. Guruf bátor mazé fitna gorí gorí, fitna gorí gorí, rifuzi mazé fitna gorí gorí, ki ham gorí faribá de tuáñra? Hé hotálla torika iín félai do, koumoré ziín komiti boinné buli hoór, tuáñrare hóran no hoóir, tuáñra koumoré ki goródde, ki cánti doódde? Iín e torikagán koumoré zanai do, komiti boinné de ítara. Tuáñra zodi agottú zodi koumoré besi bála torika banódde óile, tuáñra honó beci din tiki no faribá héçe. Allaye hálak goríbo tuáñrare. Ibá mozulum koum. Allaye hálak goríbo, e koum ibá kissú no buzé. Goru moicór dóil boni giyé goi. Hána fai fura giyé. Hána, hána, hána. Duniyair mazé dec buzí zargói foicá, foicá, foicá. Iman nai. Iman komzur ói.